la auscultación cardíaca, lo que se busca con el estetoscopio es escuchar sonidos o vibraciones que produce el mismo corazón. Debes saber que existen áreas específicas para escuchar dichas zonas del corazón. Y cada vez que las escuchemos, dichas zonas nos indican cómo se encuentran la función de sus válvulas. Para eso encontramos 4 focos muy importantes para la auscultación. Para eso primero tenemos que colocarnos el estetoscopio de la manera correcta con las olivas hacia adelante y tenemos que abrir la campana. Para eso ahorita iremos con nuestro paciente. Ahora vamos a auscultar de la vista anterior, de arriba a abajo y de derecha a izquierda. Encontramos el foco aórtico en el segundo espacio intercostal, a nivel de la línea paraesternal derecha. Aquí podemos escuchar a la aorta descendente. A la par encontramos al foco pulmonar que encontramos también en el segundo espacio intercostal a nivel de la línea paraesternal izquierda. Aquí escucharemos los ruidos de la válvula pulmonar. Seguimos con el foco tricuspideo que encontramos a nivel de la apófisis sifoide de nuestro esternón en el borde periesternal izquierdo. En este foquito tiene más contacto con el ventrículo derecho. Y por último tenemos al foco mitral, que se encuentra a nivel de la línea en medio clavicular y en el quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Donde se escucharán los ruidos generados por la válvula mitral debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Y podemos concluir de este video es que esta exploración física complementa los exámenes del paciente para obtener un mejor diagnóstico, por lo que debemos tomarnos el tiempo necesario para identificar los ruidos y de forma silenciosa en los diferentes focos de auscultación. Gracias.